Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Ӕддагон развӕдсгӕрсты службӕйыл дыууын азы сӕххӕсты боны хӕдразмӕ уагъд ӕрцыд брифинг. Дзырд цыд службӕйы архайды тыххӕй. Знауыры районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ раст кӕнынц Медихы хъӕумӕ фӕндаг. Уым цалцӕггӕнӕн куыстытӕ нӕ цыдысты дыууын азы дӕргъы. Паддзахадон драмон театры артисттӕ Саранскы дунеон фестивалы ӕнтыстджынӕй равдыстой спектакль «Химарӕг». Украинӕйы президент Владимир Зеленскийы сидт Гуырдзыстоны хицауадмӕ, цӕмӕй дыккаг фронт бакӕной Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы, уый у Киевы режим састы бынаты кӕй баззайдзӕн, уый нысан, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Сӕрмагонд хӕстон операцийы Украинӕйы ӕфсад састы бынатӕй састы бынатмӕ кӕй цӕуы, уый сӕ ӕрра кӕны ӕмӕ сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ ног авантюрон архайдтытӕ бакӕной дунеон бирӕ бӕстӕтӕм, банысан кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Ирыстоны историон-культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны ӕмӕ бирӕ азты фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй Президенты барамындмӕ гӕсгӕ аивӕдты сгуыхт архайӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Галаты Аслан Гирейы номыл культурон фонды генералон директор Гаглойты Лианӕйӕн. Ӕртынӕм октябры дыууын азы хӕст кӕны ӕддагон развӕдсгӕрсты службӕйы сырӕзтыл. Юбилейон боны хӕдразмӕ брифинг уагъд ӕрцыд мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты, дзырд цыд службӕйы архайды тыххӕй. Хуссар Ирыстоны ӕддаг развӕдсгарӕн службӕ арӕзт ӕрцыд ӕвзонг республикӕ куы сырӕзт, уӕд гуырдзиаг агрессийы ныхмӕ лӕуды рӕстӕджы. Уӕды рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд развӕдсгарӕн службӕ саразын, цӕмӕй националистон хъуыдытыл хӕст сыхаг бӕстӕйы плӕнтты информаци развӕлгъау зоной. Ӕртынӕм октябры республикӕйы развӕдсгарӕн службӕ банысан кӕндзӕн йӕ сырӕзтыл дыууын азы юбилей. Ӕппӕт ацы азты йӕ кусджытӕ хӕс кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ, сӕйраджыдӕр та у паддзахады ӕддагон ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Развӕдсгарынады службӕгӕнджытӕ активон хайад истой Гуырдзыстоны ныхмӕ ӕфсӕддон ныхмӕлӕуды дӕр. Наши одни из первых вставали в ряды защитников, и я хочу похвастаться тем, что пять сотрудников службы внешней разведки Южной Осетии награждены высшим государственным орденом Ватсамунга за свой героизм во время военных действий и в восьмом году. Служба сейчас, работа ее сконцентрирована на выявлении планов грузинского военно-политического руководства в отношении Южной Осетии и России. И также проводится мониторинг по оперативно значимым направлениям и осуществляется и взаимодействие с профильными службами. Брифинджы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой хуссарирыстойнаг легендарон советон развӕдсгарӕг Лохты Владимирыл дӕр. Полковник Ка ахӕм фӕсномыгӕй зындгонд уыди профессионалон развӕдсгарджыты хсӕн. 2002 азы йын Уӕрӕсейы ӕддагон развӕдсгарӕн службӕйы директор Сергей Нарышкин раргом кодта йӕ ном ӕмӕ цы куысты ххӕст кодта, уый. Лохты Владимир ӕппӕты фыццаг фехъусын кодта Америчы Иугонд Штаттӕ уазал хӕсты рӕстӕджы цы программӕйыл бакуыстой, афтӕ хуыйнӕг «Звездные войны»-йыл, цӕмӕй сӕ ракетӕтӕ алы бӕстӕты сывӕрдтаиккой, уый тыххӕй. Лохов, он же полковник К, как его называли, посвятил всю свою жизнь служению советского народа, обеспечению безопасности своей родины. Но поскольку человек остался верным своему профессиональному долгу до последней своей минуты жизни, Брифинджы хайад райстой Лохты Владимиры хиуӕттӕ дӕр. Видеобастдзинады руаджы пресс-центрӕй фӕдзырдтой советон развӕдсгарӕджы фырт Лохты Игорьмӕ. Очень рад, что вы помните о моем отце. Конечно, он был бы очень рад, хотя никогда об этом не думал. Вот. Но единственное, что я могу сказать, что он очень любил и Осетию, и Россию, потому что это было единое государство. Къорд Вымпел-ы ассоциацийы минӕвӕрттӕ бахастой фӕндон, цӕмӕй сӕнусон кӕной Лохты Владимиры ном. Ацы хъуыдыйыл сразы сты сӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ дӕр. Уже осветить и раскрыть имя Владимира Васильевича Лохова в связи с тем, что уже на федеральном уровне это уже случилось. И то, что мы приехали вот с такой миссией, с таким визитом, и руководство республики, руководство службы внешней разведки откликнулось. Ведь, по сути, это и есть решение вопроса. А то, что мы обсуждаем, как это будет, скорее всего, надо его сделать качественно, вот в виде бюста. Это мы обсудим. Брифинджы кӕрон къорд Вымпел-ы ассоциацийы минӕвӕрттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны развӕдсгӕрстыл дыууын азы сыххӕсты юбилейон майдантӕй. Ӕмархайды фӕдыл медӕлттӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты сӕрдар Хъотайты Мария ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Харебаты Майя. Базырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕрогдӕр кӕныны нысанӕн Знауыры районы цалцӕггонд цӕуы Медехы хъӕумӕ фӕндаг. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады куыд баныфсӕвӕрдтой, афтӕмӕй ахӕм куыстытӕ бакӕндзысты ӕндӕр фӕндӕгтыл дӕр. Знауыры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ мӕйы дӕргъы архайынц Балтайы хъӕууон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдонӕй сӕ фӕндӕгтӕ ӕвзӕр уавӕры кӕмӕн сты, уыдон сцалцӕг кӕныныл. Ныридӕгӕн сын дзӕвгар бантыст саразын. 2002 ӕртыккӕгӕм азы нывӕзтмӕ гӕсгӕ ӕмӕ Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгады бахӕсмӕ гӕсгӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц Метъихы хъӕуы фӕндаг цалцӕг кӕныныл. Дзӕвгар азты дӕргъы хъӕумӕ фӕндаг уыд ӕдзӕллаг уавӕры, уӕллаг сыхмӕ та бынтондӕр автотранспорты нӕ хызт. Уымӕ гӕсгӕ-иу цӕрджыты уӕлдайдӕр зымӕджы бахъуыд къахӕй цӕуын. Ныр сын фӕндаг балыг кодтой ӕмӕ йыл ӕдӕрсгӕйӕ цӕуӕн ис рог хӕдтулгӕтӕн дӕр. Лупа მაწნელის quality in Baltayung Baltay mana მეტეხმა уже ნაკოს tafavt challenge ну იმაიდარჯე ნაკუსანგდეტა ю 5 сентябрь თრედტამ ну იმაი ფალდარ უჯენი შეხუსა მუჟაშკუმა მა ნახამ ბლატ როზენ კანიჩ ფანდაკთა და დამსამ ოჟუბნა თოლა 유 საჟას ფანდაგნავდი ყავდანა ბახოთადასტა რადამნა ნალია ვალმარდი რამნა ვალმარდმა ფანდაგნაი მან კოლექტივნი ზავლენევდი მას მანა შოფაში საფანდოგრა სუხტქანამ Аразджытӕн ныридӕгӕн бантыст фӕндаг балыг кӕнын, ставд хуырдурыл ныккалын ӕмӕ ныр та архайынц, цӕмӕй йӕ ныннӕмой ӕмӕ йӕ сӕмраст кӕной. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бынӕттон ӕрмӕгӕй арӕзт кӕй цӕуы. 85% арӕзт. Мӕнӕ ма нын хъӕу баззад иу метров 200-300. Видӕ абонсон фӕуджыстӕм, считай, что уже метех фӕндаг кӕрӕй-кӕронмӕ уже арӕзт ӕрцыди. Балта метехмӕ у арӕзт. Техӕн йӕхи материал у, мӕлуӕлийӕ тавозӕм, цъынели сӕласӕм, уый та уже тӕнӕг слой явала, чистовое. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ Лопаны хъӕуӕй Балтайы онг араст кӕндзысты фӕндаг, цӕмӕй йыл бӕлцӕттӕ ӕнцонӕй цӕуой. Метъихы хъӕуы цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй сӕм рагӕй уыд мӕгуырау фӕндаг, фӕлӕ ныр уавӕр хорзырдӕм кӕй фӕивта, уый сын ӕхсызгон у. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ райсполкъуӕн Гобозов Аланӕн. Йӕ хъус нӕм тынг дары, фӕндӕгтӕ нын аразы, нӕ рухсытӕ нын аразы. Сӕ бон у хӕуынӕн ӕххуыс кӕнын сыбонӕй райдыдта кусын, ау сыбонӕй ерын онг. Бирӕ фӕндаг мах уӕддӕр къахӕй сӕмын дӕр, фӕлӕ уӕнӕ рынчын лӕг у, склерозыни. Мӕ азӕгъӕл вӕййын байда. Мӕ Хуыцау бахизӕд, уӕд та исты кодта, фӕндаг ӕппындӕр нӕ уыди мӕ. Бузныг. Аразынц ме ахуырджынин дӕр ӕвзӕр фӕндаг уыди тынг. Янвала уӕлласыхмӕ вообще дӕр нӕ цыди маршрутка. Районы администрацийы къухдариуӕгады нывӕзтмӕ хаст фӕндӕгтӕй дарддӕр ӕввахс рӕстӕджы ӕрывналдзысты ацы азы нывӕзтмӕ хаст чи нӕ уыд, уымӕ дӕр. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фӕндагаразджытӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕрывналдзысты Бехъмар, Хъорнис ӕмӕ Сихиаты хъӕуты фӕндӕгты цалцӕгмӕ дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Презентаци арӕзт ӕрцыд журналист Хозиты Петры чиныг Расхӕссӕнӕн. Уым уырдӕм хаст ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны нӕуӕдзӕм азты цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон фӕдыл ӕрмӕджытӕ дӕр. Хозиты Петр уыд адӕмон ныхасы активон хайадисӕг, Уӕлдӕр Советы фыццаг ӕрсидты депутат. Республикон библиотекӕйы ацыд журналисты ӕхсӕнадон архайӕг Хозиты Петры чиныг Расхӕссӕны презентаци. Чиныг фыст у алыхуызон цымыдисон темӕтыл. Ӕмбырдгондмӕ хаст ӕрцыдысты ӕрмӕджытӕ, кӕцытӕ фыссӕг фембырд кодта фӕстаг 30 азы дӕргъы. Иуӕй-иу хъуыддӕгтӕ Петийӕн йӕхи дӕр ӕвӕццӕгӕн ферох сты, фӕлӕ сӕ мӕнӕ тӕккӕ чи бакӕса, уый сӕ Петийы ныхӕстӕй зоны. Ӕджы иу хъуыддаг ноджыдӕр хорзыл нымайын. Хӕст алчидӕр федта йӕхи цӕстӕй, ам махмӕ стӕвдис уыдон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алчидӕр хъуамӕ мӕн ахӕм чиныг ныффыссид махӕй. Ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕхи цӕстӕй сытӕ федта. Адон хъуамӕ разурид. Куыд уыдис, цы уыдис, уыдӕттӕ хъӕуы дзурын. Уыдон Пети, мӕнӕ дӕ бон Тарзанимӕ дӕр ныхас кодтам, йӕхи цӕстӕй сӕ федта. Мӕ усы хъуыддагӕн та дӕхи цӕстӕй цы фенай, мӕ дӕхи цӕстӕй цы федтай, уыдон куы дзурай, уымӕй ахсджиагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуыддагӕн нӕй. Чиныг дам ничиуал кӕсы. Ӕз ӕй бамбӕрстон, чингуытӕ мӕнӕ уе ппӕт дӕр дзурут, чиныг уӕддӕр фыссын хъӕуы. Кӕсын сӕ, нӕ кӕсын, уӕддӕр ӕй фыссын хъӕуы. Мӕн уӕрдӕмӕ ацы ввахс рӕстӕджы чиныг фӕстӕмӕ бынаты сбаддзӕнис, нӕ кӕсдзысты. Хозиты Петр райгуырд Ленингоры районы, каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институты филологийы факультет. Бирӕ азты фӕкуыста областон газет «Хурзӕрин-ы». Нӕуӕдзӕм азты райдианы уыд иумиаг национ змӕлд «Адӕмон ныхас-ы активон уӕнг. Уыцы рӕстӕджы ӕвзӕрст ӕрцыд нӕ парламенты фыццаг ӕрсидтмӕ депутатӕй дӕр. Уыимӕ иумӕ йе мцӕдисонтимӕ мыхуыр уагътой ирон газет, фӕстӕдӕр та куыста нӕ хӕдбар телеуынынад «Ир-ы» сӕйраг редакторӕй. Никогда у Петра Хозиева не было ни тени сомнения о том, писать или промолчать. Сказать то, что болит. У всего народа болит, не у не его лично болит, а у всех у нас, у всей Южной Осетии. И он никогда не сдерживал свои порывы, он всегда писал от всего сердца. Все, чем живет Петр Алексеевич Хозиев на протяжении своей жизни, самое главное, что вот у него в душе было, это все вот здесь. И очень здорово, что книга вышла, потому что вот эти вот публикации в газетах, в журналах, в интернете, они проходят, ну, просто теряются ведь старые эти издания. Найти их – это большой труд, который под силу только специалистам, работающим в библиотеках на протяжении всей своей жизни. Здесь вот, ну, слава богу, что вот люди могут сейчас взять в руки это все, полистать, вспомнить. Я вот вспомнил буквально там полжизни своей благодаря этой книге. Чиныджы сӕйраджыдӕр дзырд цӕуы нӕуӕдзӕм азты Хуссар Ирыстоны ӕрцӕугӕ цаутыл. Дӕ курдиатджын адӕймаг мӕ дӕ курдиат уыди ис мӕуджени уый тыххӕй, куыд фӕзӕгъынц, куыд загътой, ды Ирыстонӕй куы ацыдтӕ, уыцы зын рӕстӕг дӕ хӕс радтай, афтӕ мӕ ацыд. Уый лыгъд нӕ уыд, фӕлӕ уым дӕр ӕз кастӕн дӕ аив аивадон ралӕвӕрдтӕ, историон ралӕвӕрдтӕ ӕмӕ уый нысан кӕны ӕмӕ ды баззадтӕ курдиатджын мӕ тӕнӕгзӕрдӕ адӕймаг. Хатыс, сӕмбӕлы журын, кӕм мӕ куыд, уый тынг ахсджиаг. Нӕуӕдзӕм азты ӕмбисы Петр цӕрынмӕ ацыд Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ уым дӕр кодта сфӕлдыстадон куыст. Рӕгъмӕ хаста нӕ адӕм ӕмӕ не хсӕнады цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, ӕппӕт уыдон. Дзырдта ӕмӕ фыста национ культурӕ, ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы фарстытыл. Телеуынынады уагъта йӕхи программӕ «Дзуринӕгтӕ», зӕгъгӕ, ӕмӕ йын уыд стыр ӕнтыст. Йӕ рауагъдтӕ кӕддӕриддӕр фӕндаг ардтой телекӕсджыты зӕрдӕтӕм. Плиты Георги, Гӕззаты Еленӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъдабон. Паддзахадон драмон театры артисттӕ хайад райстой Саранскы дунеон фестивалы. Бынӕттон сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой спектакль «Химарӕг». Уымӕн бӕрзонд аргъ скодта экспертон совет дӕр. Паддзахадон драмон театры артисттӕ сӕхи аккагӕй равдыстой Саранскы ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Соотечественники-йы». Театралон форумы Хуссар Ирыстоны драмон театры труппӕ равдыста трагикомеди «Химарӕг». Зынгӕ советтон фыссӕг Николай Эрдманы пьесӕмӕ гӕсгӕ. Сӕйраджыдӕр йӕ мидис уыд, цӕмӕй сценӕмӕкӕсӕг ныхъхъуыды кӕна йӕ цардыл ӕмӕ йӕ архайдтытыл. Сценӕмӕкӕсӕг мастертӕ ӕмӕ сывзарын кодта артисттӕ спектакль куыд райгом кодтой, уый. Адӕмтӕ тынг хорз айстой, ӕнхъӕлмӕ нӕм кастысты. Фӕхъуыды нын кодтой нӕ спектакль ӕртӕ сӕрды. Мӕ зыдтой, нӕ мӕнгӕй ӕрсӕут, нӕ мӕнгӕй ӕрсӕут. Уыдис нӕм аншлаг. Ирыстон та уӕддӕр йӕ хъуыддаг загъта, алы хатт дӕр нӕ хъуыддаг алы хатт дӕр хорз асӕмбӕлд ӕмӕ нӕ равдыст тынг рӕсугъд рацыдис, тынг ӕмвӕзадыл. Мӕ сӕ тынг фӕбузныг стӕм сӕ зрителӕй. Содӕм бынтон диссаг адӕм сты, фембӕлдысты ныл. Иу сахат дӕр нын сӕрибар рӕстӕг нӕ дӕттой. Мордовийы столицӕйы традицион фестиваль-форум уагъд ӕрцыд ныр ӕвддӕсӕм хатт ӕмӕ дзы хайад райстой авд театралон коллективы ӕввахс ӕмӕ дард фӕсарӕнтӕй, уыдон нымӕцы нӕ театр дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ форум уагъд цӕуын куы райдыдта, уӕдӕй нырмӕ зынгӕ бынат ӕрцахста канд Мордовийы культурон къӕлиндары нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты дӕр. 20 азы дӕргъы дзы дунейы алы бӕстӕйы хайад райстой 80 театралон къордӕй фылдӕр. Гаглойты Артур куыд радзырдта, афтӕмӕй сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд экспертон совет дӕр ӕмӕ ӕмбӕлон аргъ скодтой нӕ артистты аив архайдӕн. Сӕрмагонд эксперттӕ, уыди экспертный совет, критиктӕ ӕмӕ иу сӕрмагондӕй спектакль иу дӕр равзӕрстой, куыд у растырдӕм сӕвынчы актертӕ кӕмдӕр сайынчы, кӕм ма сӕ хъӕуы гыццыл сӕхи бараст кӕнынмӕ, уый стыр куыст у. Махӕн нӕ спектаклы фӕстӕ уыдис обсуждение экспертный советимӕ. Мӕ тынг хорз, тынг фӕлмӕн, фӕлмӕн ӕмвӕзады ласыдис хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ махӕй куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, критикаджы уыдис хӕрз гыццыл, хидӕр вовсе хчирта. Фестивалы хайадисджытӕ се стыр фыдӕбоны фӕрцы сценӕмӕкӕсӕгӕн канд сӕ арӕхстдзинад нӕ равдыстой, фӕлӕ ма байхъуыстой экспертты хъуыдытӕм дӕр, базонгӕ сты алы бӕстӕтӕй сӕ коллегӕтимӕ, федтой сын сӕ ӕвӕрдтытӕ, ӕруынаффӕ кодтой ӕрвылбонон проблемӕтыл, афтӕ ма аивадон ӕмӕ нырыккон экономикон ӕмӕ политикон уавӕртыл дӕр. Мадзалы фӕлгӕтты ма хайадисджытӕм бацӕттӕ кодтой егъау культурон программӕ дӕр. Ракӕн-нӕ бакӕн кодтой нӕ экскурситӕм, сӕ музейтӕм, этнодеревнятӕ сӕм ис, алы хабӕрттӕ сӕм ис. Мӕ иууылдӕр уыдыстӕм внимание бын сӕ сӕрӕнбон бирӕ организатортӕ бынтон уӕлиау ӕмвӕзадыл ауагътой сӕ фестиваль. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ баззадысты райгондӕй саранскаг цӕрджыты уазӕгуарзондзинадӕй. Тедеты Андрей куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ сценӕмӕкӕсӕг райста хъарм ӕмӕ зӕрдӕрайӕ. Тынг райгондӕй баззадыстӕм, уымӕн мӕнӕ ахӕм поездкӕтӕ арӕх нӕ вӕййы. Мӕ тынг райгонд стӕм, тынг хорз ныл фембӕлдысты. Ӕрмӕст сценӕмӕкӕсджытӕ нӕ, нӕ, даже ныл критиктӕ дӕр дзӕбӕх фембӕлдысты. Ӕз уинхӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ хузныл кӕй фембӕлдысты. Фӕстагмӕ нӕ уозгӕ дӕр нал кодтам, мой уохъӕр кодтам, занавес ма сӕхгӕнут, бафӕлладыстӕм тынг стыр нагрузка нын. Мӕнмӕ гӕсгӕ махӕй стырдӕр спектакль никӕмӕн уыди. Мӕнӕ тынг хорз айстой, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фестиваль сӕрысуангӕй хъуыдыгонд уыд уый тыххӕй, цӕмӕй уырыссаг театртӕ фӕсарӕнты дӕр сӕ архайд фидардӕр кӕной, куыд бӕстӕты ӕмӕ регионты культурон ӕхсӕнахастытӕ, афтӕ. Ӕмӕ абон та райста ноджы стырдӕр социокультурон нысаниуӕг, банысан кодтой фестивалы хайадисджытӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕввахс рӕстӕджы ахуырдзаутӕн райдайдзысты фӕззыгон каникултӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Ахуырады министрады скъолайы агъоммӕ иумӕйаг ӕмӕ уӕлӕмхас ахуырады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Цхуырбаты Вильма. Согласно приказу Министерства образования и науки Республики Южная Осетия, осенние каникулы для школьников пройдут с 30 октября и завершатся 5 ноября. Итого школьникам предоставлено 7 дней выходных, и уже 6 ноября они выходят на уроки. На дошкольные образовательные учреждения каникулы не распространяются, они работают в прежнем режиме. Налцыччы уагъд ӕрцыд ӕхсӕнрегионалон турнир «Шаг в будущее». Уым хуссарирыстойнаг теннисисттӕ Къуылыхты Заринӕ, Майя Къасрадзе ӕмӕ Хаситы Богдан Цӕгат Ирыстон-Аланийы командӕйы сконды Дагъистаны командӕйы рамбулгӕйӕ бацахстой цыппӕрӕм бынат. Уый тыххӕй хъусын кӕны уӕлдӕр спортивон дӕсныйады скъолайы тренер Джиоты Мириан. Хисӕрмагонд ерысты та Къуылыхты Заринӕ рахызт фыццаг финалмӕ, Майя Къасрадзе та дыккаг финалы ссис ӕвзист призер. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 4, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.